Kapingahki Koht mour. Kapingahki Koht wadepen ehu rahn. Kapingahki Koht mehlel ihs sapwellime loalopwoat, sapwellime limpoak ong atail mour. Pwehn Koht menet, de limpoak en Koht menet, e sohte kin kasawihkin kita atail soutar akan. Ahpw e kasik emenemen kita en kohdo reh nin duwen ihs kita. Oh kamehlele me I kelehpw kak kamwakelehkitada, I kelehpw kak sewesei kita nan seiloak en mour wet. Pwe atail seiloak en mour wet, pwasahte riau me pahn end up ie mour poatopoat de lokolok poatopoat. Kalahngan en Kauno, maing ko. Pwehki e mweidohng kita en kak konehdi imwilahn pahr 2021. Nan Tisempe rahnwet 23, mwein ekei wasa 24, se sohte lipilipil rahn akan de date kan me emenemen kitail mihmi loale. Ahpw kitail kamehlele me Koht menet ketiket wasa koaros ansou tehkis. Kapingahkiong Koht mehlel ansou mwahu kiset. Iei kapakap nan seiloak mwotomwot wet pohn sampah wet, kitail en momourki audepen wehio. Ieremente kohla sarawi, kesempwalki sarawi en pweida. Ahpw sohte mweidohng Kauno en lead kita, de Holy Spirit en kak lead kita, guide kita, silei kita, kahluwei kita nan mour wet. Eri kalahngan, I men wadohng kita wasa kis nan Pwuhk Sarawi pwehn kahluwahda ehupenen nan marain kapw en rahnwet, me pahn kohsang nan Lepin Padahk 4, iretikitik 23. Ni lokaiahn Pohnpeio e mahsanih, kanaiehng omw madamadau, pwe omw madamadau kin kasalehda mwomwen omw mour. A ni lokaiahn waio e mahsanih, guard your heart. Kita me pwukoahki pwe kita en sile atail mohngiong. Pwehki dahme atail mohngiong dirki, ih me kita kin kosokosoia. Oh dahme kita kin kosoia, iei ih me kita kin tuhwong nan seiloak en mour wet. Pwe atail koasoi kan kin tienglahr mwohtail, atail ahpw kin seiseila kohwei oh tuhwong. Soangete riau e wiahiong kita, kamwahupata de kauhpata. Ih me I koasoiahki me ih ehu kosonned en palingehn met, manaman en atail koasoi. Kita dehte medemedewe Koht mwahngih atail madamadau, ahpw saik mehkot wiawi lao kita koasoia. Mwahula iei atail, popohl iei atail, powehdi iei atail, mour soutuk iei atail. E wia kosonned en palingehno kita en kak wehwehki. Pwehki nan Rom 10:9-10 kadehde me kita pwungla rehn Koht sang ni atail pwoson. Eri kita mourla sang ni atail kadehdehki awatail de dewesatail. Dahme audepen atail mohngiong, iei ih me awatail kin koasoiahwei. Eri ni lokaiahn Pohnpei e koasoia, kanaiehng omw madamadau. Pwe dahme kita kin medemedewe, e kin uhd kohla kousoan nan atail mohngiong. Oh dahme atail mohngiong kin dirki, ih me awatail kin koasokoasoia. Ma kita wia souleng me kin kailok, ih me kita pahn kalap rong lipahned. Koasoan sohte limpoak. Ma kita kahdaneki kita souleng de sapwellimen Koht, ahpw perenki kasdo, ih me kita pahn medemedewe kasdo me kita kilang ko de koasokoasoia. Eri ong kita, e kesempwal ong kita. Pwehki lokaiahn Pohnpei o nda kanaiehng omw madamadau. A lokaiahn wai o nda me kita me anahne silehdi atail mohngiong. Eri keieu mwomwen silehdi atail mohngiong pwehki soahng kan dehr aude me pwuken James koasoia me pwarepen pihl ehu, sohte kak kapwulowei pihl katik oh pilen nempil nan karakarte ieu. Dahme audaudki atail mohngiong ih wasa me kesempwal, pwe iei me Auwata kin koasokoasoia. Oh lowata Pwuhk Sarawi kadehde nan Lepin Padahk 18:21 de 20, e koasoia ni lokaiahn wai ieu me manaman en mour oh mehla mi pohn lowata. Eri ih me kesempwal kitail en kak kanaieng atail madamadau. Pwe dahme kitail kin medemedewe, ma kitail sohte pahn kanaieng, a iei me pahn kousoanla nan atail mohngiong. Pwuhk Sarawi kadehde me tuhke mwahu kin kapwarehda wah mwahu, oh tuhke suwed kin kapwarehda wah suwed. Pwe kitail en kak kapwarehda wah mwahu, Pwuhk Sarawi kadehde kitail en kawilianda atail madamadau kan ki mahsen en Koht. Audaudkin kitail mahsen en Koht oh medemedewe mahsen en Koht. Me pein Sosua, nan pwuken Sosua irelaud 1 iretikitik 8 koasoia, kitail en dehr mweidohng mahsen en Koht en dohsang ni awata, ahpw medemedewe ni rahn oh nipwong, pwe e pahn wia kapaipatail. Ia mwomwen mahsen en Koht e kak mihmi ni awata? Uhdahn kitail anahne medemedewe mahsen en Koht, pwehki mahsen en Koht pahn kousoanla nan atail mohngiong. Oh dahme atail mohngiong dirki, iei me kitail pahn koasokoasoia. Pein Koht mahsanih nan pwuken James, kupwur mahk, nan pwuken Piter, irelaud 3 iretikitik 10, komw nek doaropwe ih, e mahsanih, ma ke men iang nsenamwahuki mour oh rahn kaperen kan me mihmi mwohtail, perehsang ewomwen lokaia suwed oh tokedihsang lokaia likamw. Dahme kedirepwkihki lowata? Dene ma kitail men iang nsenamwahuki mour oh rahn kaperen kan me mihmi mwohtail, wasa tikitik kis nan paliwaratail, kokon tikitik ehu nan paliwaratail me peki kitail en irehdihsangte soahng riau, lokaia suwed oh lokaia likamw. Pwehki lokaia suwed oh lokaia likamw e kamwkamwetehla atail mour. Kitail sohte kak konehdi soahng mwahu kan pwehki ma kitail pahn momourki soahng riau wet, a kitail pahn end up soumwahula, end up mehla. Kitail kin kapwopwonki me Koht me koasoanehdier ansoun atail mehla. Kompoakepahi, I pahn kadehde rahnwet me soh. Komwi oh ngehi me pilada kamwetehla atail mour, de komwi oh ngehi me pilada pwehn kareireila atail mour. Pwe Koht wauneki atail pilipil, oh Pwuhk Sarawi kadehde nan Madiu 16, kadehde dahme kitail irehdi nin sampah pahn irehdi nanleng, oh dahme kitail mweidada nin sampah pahn mweimweida nanleng. Manaman en atail koasoi pwe kihwet, manaman wet me kohieng kitail mihmi ni lowata. Atail koasoi. Eri atail koasoi e manaman me Pwuhk Sarawi kadehde. E power. Singkokon tikitik wet soahngte riau me wiahiong kitail, kamwahupata de kauhpata. Eri kapingahki Koht pwehki e pein sewesehkin kitail ma kitail men iang perenki nsenamwahuki mour oh rahn kaperen kan me mihmi mwohtail, a kanaiehng atail koasoi. Pwe kitail en kak momourki pohn sampah wet, kosonned en palingehno, kosonned en palingehn e poahsoanda ni limpoak. Kosonned en palingehno kitail en kak momourki mour en aktikitik. Kosonned en palingehno kitail en kanaiehng atail koasoi. Eri ong kitail, kesempwal ong kitail, pwehki nan seiloak en mour mwotomwot wet pohn sampah wet, kitail en kak kesempwalki atail mour, oh likihong me soun kapikipiko me ketikihong mour wet nan paliwar wet, kitail en kak likihong ih mehkoaros, me mourki sapwellime mahsen oh pilada pwe kitail en idawehn ih. Aleluia. Ia mwomwen atail kak koasokoasoia sapwellime mahsen ma kitail sohte pahn perenki wadek mahsen en Koht? Pwehki me patohwan me dahme dirki mohngiong kitail, ih me kitail koasoia. I men wadohng kitail nan pwuken James, irelaud 3, duwen eh kadehde kehlail en lowatail. Keieu e karasaiong lowatail duwehte ring me kin kohiong ni tumwen mahn lapala me kitail kahdaneki karapau, me ni ansou me soundakepe kin waik sahlo me pirapiriong ringo, mahn kehlailo kin wet idawehn wasa me ringo weweikla ie. Ehu e karasaiong lowatail duwehte ilihlin sohp me kak katengala sohpo nan engimah, nan ilok kalaimwun, wasa me kaptino anahne sohpo en tangala ie. Kisin ilihl tikitik kis me kin kainene sohpo. Iei duwen eh karasaiong lowatail power. Keimwsekla, e koasoia me lowatail duwehte dimwamwaien kisiniei me kak karongehla lapalahn wahl de wasa. Lowatail, ni ansou me kitail kin ehupene koasoi lipahned, koasoi en kailok, me kin kauwehla peneinei, me kin kauwehla mour. Eri kalahngan kihong Kauno, kompoakepahi, kitail en kak kanaiehng atail koasoi, koasokoasoia koasoi en pweida, mwahula, kehlail, powehdi, pwehki ni atail pahn sohpai kasongosong kan nan seiloak en mour wet, kitail en kak powehdi, pwehki atail koasoi tiengalahr mwohtail. Oh kitail pahn tuhwong soahngte riau me I patohwan, e wia kapaipata de wia kaupata. Eri ong kitail, kesempwal ong kitail, duwen kesempwalpen kokon tikitik wet nan paliwar wet, lowatail. Me nan pwuken James karasaiong me lowatail duwehte poisin en sinek me kin kauwehla wasa koaros me kin kohla ie. Koasoi en keria koaros me kitail kin wia, me kin pwilsang nan dewesatail de ni awatail. Sohte pak ehu kitail kin momourki mour en kapaiada, koasoi en kakehlada, koasoi en kamourada. Ahpw ansou koaros atail mour dirki mehkot me suwed. Iei kahrepen ma komw pahn tehk mwahu nan kapokon kan, ma komw pahn tehk wasa me aramas mihmi pokonpene ie, ehupene ie, pereperen, ke pahn kohla tehk koasoi likamw me wiewiawi. Sohte pak ehu ke pahn kohla wasa me mahsen en Koht mihmi, aramas kin nennenla, me kin men rong, me kin men alehdi. A koasoi likamw me I pahn koasoia, mehkot me sohte mwahu me aramas perenki. Iei mwomwen tepel eh wekidala atail mour. Nin duwen Koht eh kapingkitahda, Koht kupwurki komwi oh ngehi en ehuong ih. Ahpw kitail sohpeisang Koht. Kitail uhd mweidohng tepel en kaunda atail mour. Eri iei kahrepen sounpwong wet, iei kahrepen Sises eh ipwidi wia aramasla. De Koht menet eh wia aramasla, me pein ih mahsanih nan Aiseia 9:6, noumwail seri men ipwidiong kumwailehr, noumwail pwutak emen kohiong kumwailehr, oh e pahn wiahla sounkaweid kupwurokong, Koht Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popohl. Kapinga Koht, Nin lokaiahn wai o e koasoia wonderful. Keieu mwo kan, ahd keieu, wonderful. Keriaun ahd, Counselor. Kesiluh, Mighty God. Kapahieu, Everlasting Father. Kelimau, the Prince of Peace. Eri ni atail mweidohng Krais atail mour, kitail wehwehki me unsek en Koht kohieng kitail. Koht sohte kihong kitail ekis en ih. Unsek en Koht ketido wia aramas lao ni ansou me ke lukehiong Krais nan ahmw mour. Kilang, pak tohto I leadehng aramas alehda Krais. Re sohte wehwehki me wia kosonned en palingehn atail koasoi. Ken kak koasoia me I wia aramas dipan emen oh lukehiong Krais atail mour. Iei ansou me Krais ketilong pwehki lowatail wia wenihmw. Ahpw medemedewe sohte kak wiahda mehkot. Eri, wasaht pein Aiseia kadehde mwohn ipwidi en Sises me unsek en Koht kohieng kitail. Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Unsek en Koht kohdo wia aramasla oh kahluwei kitail me pein ih mahsanih nan Sohn 14:6. Eri kitail mihmi nan sounpwongo me kitail kin kataman me Sises ipwidi. Sohte wasa kis me Pwuhk Sarawi kadehde me Sises ipwidi nan sounpwong wet, ahpw kapinga Koht irail kan me koasoanehdi pwe konehng kitail en kataman ipwidi en Sounkomouro. Mendahte ma kaidehkin nan Tisempe, mendahte ma kaidehkin 25, ahpw konehng kitail aramas en kataman ipwidi en Sounkomouro. Eri iei ahd limau wet, iei takai limau me Depit kohla rikada nan pihlo oh kohla mahwenkihong Kolaiad. Ehute takaio me kadaralahng Kolaiad kemehla. I sohte wehwehki dahme wiahmw Kolaiad nan sounpwong wet. Pwehki Kolaiad kak kalehiong komwi omw medemedewe soahng kan me sohte mwahu. Soahng kan me ke medemedewe me sohte mwahu, audehla mohngiong. Kahrehda kak kitail en koasokoasoia en kaulim, koasokoasoia en lingeringer, koasokoasoia en sohpweida. I sohte wehwehki dahme wiahmw Kolaiad, dahme wia kodon mwohmw nan sounpwong wet, nan seiloak wet. Takaio de pahieu me Depit doadoahngki ni ansouo, e mihmi rehtail. Takaio iei Sises oh lowata me wia me Depit pahn nda pahieu. Eri kitail kadehdehiong atail imwintihtio de kahpwal akan me kitail kin medemedewe ni mwaren Sises me kitail powehdier. Eri ong kitail kesempwal pwehki koasokoasoia kosonned en palingehno me kitail anahne wehwehki ni atail koasoi. Atail koasoi soahngete riau, kamwahupata de kauwada. Eri kapingahki Koht, kompoakepahi. Ia wasa ke mihmi e sohte lipilipil. Ahpw dahme I men katamankihong kitail atail koasoi, ke dehr mweidohng omwen en koasoia mehkan me sohte konehng. Ke dehr mweidohng mwohn omw koasoio ken medemedewe mehkot me sohte konehng me pahn audehla omw mohngiong. Pwehki dahme audaudla omw mohngiong, dahme omw mohngiong dirki, ih me kin pwerwei ni atail koasoi. Eri atail koasoi iei me kitail kin tuhwong nan seiloak wet. Eri kanaiehng ahmw koasoi, I pahn kanaiehng ahi koasoi. Tehk mwahu dahme ke medemedewe pwehki ni lepin kahso de seingo koasoia, kitail sohte kak irehdi mehn pihr kan en pihr pohn moangatail. Ahpw kitail kak irehdi mehn pihr kan dehr wiahda pasarail pohn moangatail. Kitail sohte kak irehdi madamadau kan me kin kohdohng kitail nan ehuehu rahn, ehuehu awa. Ahpw ke dehr mweidohng madamadau kan me sohte konehng en tengala rehmw ken medemedewe, pwe dehr audehla mohngiong. Kaus soangen madamadau kan me kodohng uhk, me ke ese me sohte pahn wia kakehlpomw, me pahn sohte wia sawasepomw. Kaus ni mwaren Sises. Ih me I patohwan me takaio iei Sises. Lowata me wie pahieu, pwe kitail en kadarowohng kodono takai wet pwehn kemehla atail imwintihtio. Eri kalahngan kihong Kauno kompoakepahi nantihong pwehki sohte wehwehki me wasa me kitail mihmi ie, kitail pahn ahneki madamadau mwahu. Ahpw wasa koaros me kitail mihmi ie, atail madamadau kin kohdo nan awa koaros de rahn koaros de minit koaros. Ahpw komwi oh ngehi me pwukoahki pwe kitail en kak koledi dahme konehng, de kitail en kausala dahme sohte konehng. Eri kamehlele me powehdi atail ni mwaren Sises. Soangen irair kan me kin tuhpene de kin wiawi nan pwopwoud, nan sounpwong wet, ke dehr mweidohng omw madamadau en kahrehiong nanpwungamwakid ansou wet. Ahpw mweidohng seri menet en ipwidi nan omw mour, unsek Koht. Wonderful. Ma koasoia wonderful, soahng tohto me kak koasoiahki. The name of Jesus is so wonderful. The name of Jesus, He is our counselor. He is mighty God, everlasting Father, and Prince of Peace. Kitail dehte kataman sounpwong wet, ahpw sohte momourki. Kitail dehte celebrate sounpwong wet ki kepikipik en Koht kan, ahpw kitail sohte celebrate Kaunen kepikipiko. Hallelujah. Eri kalahngan en Kauno. Wasa ke mihmi ie, I men peki rehmwi komwi en kehlail, kommwad nan atail mour. Kitail sohte wie pepeiong uduk oh nta, ahpw kitail pepeiong ngehnen nan wehwe me kin kapwandahla, me kin songosong en kauhdi atail anahn kan me kitail kin pwukadahng Kauno Koht nan ehuehu rahn. Tepel me kak kahrehda omw pwandala, awih ko eri daudala omw pekipek kan. Ahpw ni omw peki, kamehlele, oh pelian doadoahk en imwintihtio me kin song en kapwandahla. Oh koasokoasoiaiong pein komwi me ke alehdier anahn koaros me ke ahneki, me ke peki rehn Kauno. Kamehlele me ke alehdier ni mwaren Kaun Sises. Kalahngan en Koht, ni mwotomwot me I men mwadohng kitail, kitail en kak pilada, pwukada the whole package me sang rehn Koht, me ipwidiong kitailehr, me kohiong kitail unsek en Koht menet. Koht sohte kihong kitail ekis ni, ahpw aramas tohto kin nda, ahpw ihs me ese kupwuren Koht? Kupwuren Koht iei sapwellime mahsen, sapwellime mahsen nan Pwuhk Sarawi me kitail anahne wadek, kanaiehng. Kaidehkin kupwuren Koht ehu, a sapwellime mahsen ehu. Aleluia. Eri ih met me I mwadohng kitail pwurehng sewesehkin kitail, pwurehng kakehlakihkin kitail, pwurehng panginkin kitail, kitail dehr wawaila, kitail dehr pwangada, kehlail, nantihong ah mwehu ong Kauno. Kapinga Koht, ih met me I men ehukihong kitail, oh I men kitail en kapakap kairala atail ehupenen kuloak wet. Siohwa Koht, kalahngan en komwi Maing Sahm. Kapinga kihong komwi Lord, mehlel ihs komwi. Komwi Koht emen me ketiketier mwohn mehkoaros nin tepin kawa. Oh mahseno iei komwi Maing. Mahseno wia aramasla iei Sises, me komw ketin poaronehdo pwehn meirongkihla pein ih, pwehn pwainda dipen kiht aramas koaros. Limpoak pwoat me komw ketin sapwellimanikihong kiht, aht koasoi sohte kak lel, aht madamadau sohte kak pil lel uwen limpoak wet Maing Sahm. I pwukadahng komwi Lord, emenemen kiht nan marain en kapw en rahnwet, nan sounpwong wet Lord, sen kak kilenglahng Lord, pahr 2022, sen kak wiahda Lord aht commitment koaros, momouriong komwi oh pilada idawehn komwi ni mehkoaros. Siohwa Koht Lapalap, kalahngan en komwi. Sohte lipilipil soangen mwomwen kahpwal me emenemen kiht tuhwong me se kak kahdaneki Lord Kolaiad de kodon. I kauwehla, I kauwehla eh mour, I tiakedi eh pilahn akan, I kaus ni mwaren Kaun Sises. Oh kadehde me mehn Pohnpei kan koaros, Siohwa Koht Lapalap, pahn momourki mour en pweida, popohl, powehdi, kehlail, loalopwoat, limpoak ieiang, se alehdi mepwukat koaros sang ni omwi kalahngan ong kiht, ni mwaren Samw Iehros Sises Krais. Se kihong komwi aht kaping, kasapahl, kalahngan, wahu, lingan, powehdi koaros en kohiong komwi kelehpw. Ni mwaromwi aht Kaun limpoak, komwi kelehpw Sises Krais. Amen. Amen.